Wa mal hayatud dunya illal mata'ul ghurur. Dunia ini yang pura-pura diciptakan lé Iblih seolah-olah sempurna. Tanyoe lalée ngon rumoh raya. Tanyoe lalée deungon reuncana. Tanyoe lalée deungon bajée lagak-lagak. Lé aneuëk muda lalée deungon program muda. Óh watée teungoh muda lagée meunyoe reuncana mita dara barô meunoe, mita dara barô meudeh. Lé ureuëng nyang ban meukawen, dalam ulée gobnyan mita peugét rumoh. Rumoh nyang lagak, jak mita model meunoe, mita model meudeh. Óh watée nyang agam-agam mita model rumoh, nyang inong-inong mita model gorden. Nyan tugaih, Teungku. Óh watée ka lheueh rumoh, ka lheueh na cét ka salah gorden. Óh watée ka lheueh na gorden ka salah iduek toilet. Watée ka hana paih, watée ka paih toilet ka hana sép phét. Abéh umu geutanyoe bak peusép-peusép ata nyang memang han sép. Kalau kita ingin mencari sesuatu dalam dunia nyoe yang abadi, maka tak usah dicari karena itu belum tercipta.